J'écris du lit, top poésie. On entend dire à quoi ça sert la poésie. Oh, mais la poésie, c'est avec nous et parmi nous, tous les jours. Aimez-vous la poésie? Avez-vous cet accent poétique dans votre âme? Ceci vous concerne. Poésie biblique, poèmes d'anciens auteurs, poètes dans l'ombre, poèmes de JMMS, commentaires poétiques. Dire écrit d'Illis ou j'écris d'Illis top poésie, c'est la même chose. Et parmi les poèmes bibliques, nous n'avons pas seulement l'intention de faire la lecture de certains textes qui sont dans la Bible, comme les psaumes, les cantiques de cantiques, les proverbes de Salomon et bien d'autres choses. Mais parmi les poèmes bibliques, nous avons également l'intention de faire référence à certains chants chrétiens, car vous savez que les chants ont un accent poétique très poussé, et ce qui fait que même le poème, lorsqu'il se déclame, fait référence à des rythmes, à des césures, comme dans la musique, donc des coupures, des pauses, qui rappellent justement l'art musical. Et la plupart de ces chants, les chants chrétiens, c'est vrai, ont été composés par des pèlerins sur le chemin du royaume de Dieu, le chemin de la foi. Mais c'est des poèmes qu'on chante dans le christianisme. Alors, au lieu de chanter, nous avons choisi de vous faire lecture de quelques poèmes chrétiens qu'on appellerait cantiques chrétiens. Et c'est ce que nous allons vous délivrer. Alors, quand les industries de nos villes auront fourni leurs tout derniers produits, quand nos marchands auront tout vendu et licencié leurs derniers agents, quand nos banques auront leurs derniers dollars, payé les dernières dividendes, quand le juge dira « Fermez cette nuit », et exigera les comptes. Et alors, quand le grand livre est ouvert, et alors, quand ceux qui maintenant rejettent ce message ce soir seront sommés de dire pourquoi, et alors, quand sera dite la dernière pierre du pasteur, le dernier cœur joué, quand les gens auront entendu leur dernier sermon et que tout se tait, quand la Bible restera fermée sur l'autel et que l'église sera vide, chacun sera devant son dossier, le grand livre sera ouvert, et alors, quand les acteurs auront joué leur dernière scène, les mimes leur dernier tour, quand on aura projeté le tout dernier épisode du dernier film, quand les jouisseurs auront disparu, boîtes et dépôts d'alcool seront clos, et que le vendeur écoute la dernière goutte, qu'il s'en va dans les ténèbres, quand la trompette des âges sonnera, nous nous tiendrons devant lui. Et alors, quand le clairon se sera tu,
Les troupes en marche se seront arrêtées. Le capitaine aura repris ses ordres et le drapeau baissé du mât. Quand le blessé qui était au loin aura été ramené au bercail, ce monde qui rejette son sauveur sera sommé de dire « Pourquoi ?» Et alors, oh, j'aime cet homme de Galilée. Dans une crèche il y a longtemps, je sais c'est évident, qu'un bébé naquit sauveur des pécheurs. Jean le vit sur le rivage, lui l'agneau pour toujours. Ô Christ, le crucifié du calvaire. Oh, que j'aime cet homme de Galilée, parce qu'il a fait beaucoup pour moi. Il pardonna mes péchés, me remplit du Saint-Esprit. Oh, que j'aime cet homme de Galilée. Le publicain vint prier au temple ce jour-là. Il cria, « Seigneur, aie pitié de moi. » Ses péchés furent pardonnés, une douce paix le remplit. Il dit, « Venez voir l'homme de Galilée. » Il fit marcher les boiteux, fit parler les muets. Cette puissance fut proclamée dans l'amour. Et il fit voir les aveugles. Cela ne pouvait être que la grâce de cet homme de Galilée. Nicodème vint de nuit découvrir le chemin. Il demanda au Fils de l'homme que faire. Celui-ci lui dit ces mots. Tu dois naître de nouveau par l'esprit de cet homme de Galilée. Il révéla les péchés de la femme au puits, comment les 5 maris elle avait eu. Ses péchés furent pardonnés, une douce paix la remplit. Elle dit, venez voir l'homme de Galilée. Dans cette cité, l'agneau est la lumière. Il y a un pays au-delà des étoiles. Il y a une cité où il n'y a point de nuit. Si nous sommes fidèles, nous irons là bientôt. C'est la cité où l'agneau est la lumière. Dans cette cité où l'agneau est la lumière, cette cité où il n'y a point de nuit, j'ai un beau palais, là-haut, et libéré des soucis, je m'en irai où l'agneau est la lumière. Ici, nous sommes éclairés, mais nous savons que ce soleil qui luit sur nous maintenant se changera en nuage quand nous irons à la cité où l'agneau est la lumière. Là, les fleurs s'épanouissent toujours et le jour sera un jour éternel et point de nuit. Nos larmes seront essuyées à jamais dans cette cité où l'agneau est la lumière. Ici, nous avons toujours des frustrations et nos espoirs rencontrent les déceptions. Ici, nous pleurons, là-bas sera la joie, dans cette cité où l'agneau est la lumière.
Que le soleil faiblisse ou qu'il y ait la nuit, mon cœur bienheureux n'a peur d'aucun ombrage, car je sais que là au ciel j'ai une maison, dans cette cité où l'agneau est la lumière. Laisse-les. Si le monde te privait de son argent et son or, et que tu dois vivre misérablement, souviens-toi dans sa parole comment il nourrit même les oiseaux. Abandonne tes fardeaux à ton Seigneur. Laisse-les, laisse-les. Abandonne tes fardeaux à ton Seigneur. Si tu crois sans défaillir, il saura te secourir. Abandonne tes fardeaux à ton Seigneur. Si ton corps endure la peine sans recouvrer la santé, ton âme presque noyée dans le désespoir, Jésus sait ce que tu sens. Il peut sauver et guérir. Abandonne tes fardeaux à ton Seigneur. Quand tes ennemis t'assaillent, ton cœur commence à faiblir. N'oublie pas que Dieu répond à la prière. Il fera une voie pour toi, te conduira sûrement. Abandonne tes fardeaux à ton Seigneur. Si ta jeunesse t'abandonne et tu commences à vieillir, ton corps se courbe sous le poids des soucis, il ne te quittera pas. Il ira avec toi au bout. Abandonne tes fardeaux à ton Seigneur. Le bateau de sauvetage. Les flots du temps nous entraînent, mais ce n'est plus pour longtemps. Nuages orageux de la nuit feront place au jour clair. Alors prenons tous courage, car nous ne sommes pas tous seuls. Le bateau de sauvetage vient ramener les perles au ciel. Courage, mon frère, courage. Bientôt nos épreuves sont finies. Sur la rive dorée, nous rencontrerons nos bien-aimés. Courage, mon frère, courage. Bientôt nos épreuves sont finies. Sur la rive dorée, nous rencontrerons nos bien-aimés. Ici, pèlerins étrangers, nous cherchons une cité. Le bateau de sauvetage vient ramener les perles au ciel. Satan me tente parfois, disant que c'est inutile de marcher au nom de Jésus et vivre en chrétien. Mais alors le Maître nous dit, « Je veux vous secourir, confiez-vous en moi. Je vous conduirai au pays. » J'aperçois par la foi le bateau de sauvetage qui vient. Comment sur les eaux il s'avance, venant nous secourir, nous faire arriver à bon port avec nos bien-aimés. Soyez prêts, crie le capitaine. Bientôt il sera là. Oh, c'est le moment de monter à bord pendant qu'il passe. Mais si tu t'arrêtes trop longtemps, tu mourras pour toujours. Le prix étant payé pour tous,
le capitaine t'invite, ce bateau te conduit sûrement au ciel. Embarque-toi. Il y a de la place à la fontaine. J'entendais mon doux sauveur dire, il y a une place à la fontaine pour toi. Viens ôter les taches du péché. Tu as une place à la fontaine. Oui, il y a de la place à la fontaine pour toi. Oui, il y a de la place. Tu as une place à la fontaine. Je lui confessai mes péchés. J'avais une place à la fontaine. Me livrant, mon cœur fut béni. Tu as une place à la fontaine. Plongeant dans le flot cramoisi, j'avais une place à la fontaine. Par la foi, je suis sanctifié. Tu as une place à la fontaine. J'ai trouvé le flot cramoisi. J'avais une place à la fontaine. Son sang m'a rendu blanc comme neige. Tu as une place à la fontaine. Il ôta mon péché inné. J'avais une place à la fontaine. Et maintenant, il garde mon cœur pur. Tu as une place à la fontaine. Je le loue tant que j'ai le souffle. J'avais une place à la fontaine. Il m'a sauvé de l'affreuse mort. Tu as une place à la fontaine. Son sang fut versé une bonne fois. J'avais une place à la fontaine. Ne rejette pas l'appel de grâce. Tu as une place à la fontaine. Chantez avec les saints au ciel. J'avais une place à la fontaine. Louez son amour rédempteur. Tu as une place à la fontaine. Il y a de la place à la fontaine. La cité blanche de perles. Il y a une cité sainte et très belle, dont Dieu est constructeur et roi. Jean l'avait vue descendre du ciel, étant en exil à Patmos. Son massif et haut mur est en jaspe. La cité elle-même est d'or pur. Si ma frêle tente ici est détruite, mes yeux contempleront sa gloire. Dans cette cité brillante et blanche de perles, j'ai un palais, une harpe et une couronne. Maintenant je veille, j'attends et je soupire après cette ville que j'envie descendre. Cette cité n'admet point de péché, ni rien de vil ou de souillant, ni douleur, ni maladie n'y entre, ni crêpe noire au plongée de porte, chagrin, soucis terrestres oubliés, plus de tentateurs qui ennuient, plus de paroles d'adieu prononcées. Il n'y a rien qui blesse ou détruit. Il n'y a point de chagrin dans cette cité, ni de larmes qui embuent les yeux. Il n'y a point de déception au ciel, ni de convoitise, ni de lutte. Tous les saints sont pleinement sanctifiés. Ils y vivent en bonne harmonie.
Mon cœur est tourné vers cette cité, ces bénédictions seront miennes. Mes bien-aimés se rassemblent là-bas. Mes amis aussi s'en vont là. Et bientôt je me joindrai à eux pour vivre dans un jour éternel. Maintenant en sûreté avec Jésus, dans la gloire après épreuve, guerre. Ils ont vaincu péché et Satan. Enfin, ils sont dans cette belle ville. Marcher plus près de toi. Je suis faible, tu es fort. Jésus, garde-moi du mal. Je serai satisfait tous les jours. Comme je marche, garde-moi près de toi. Marcher toujours avec toi. Jésus exauce ma prière. Marcher toujours près de toi. Laisse qu'il en soit ainsi, cher Seigneur. Dans ce monde de peine et de pièges, en tombant, qui me secourt, qui m'aide à porter mon fardeau. Seulement toi, cher Seigneur, seulement toi. Quand ma faible vie expire et mon temps ne sera plus, guide-moi en sécurité vers le rivage de ton royaume. Marcher plus près de toi. Le message de sa venue. Nous attendons sa venue sur les nuées du ciel. Revenons sur terre pour enlever les siens. Puissions-nous alors être prêts lors du cri de minuit pour régner avec Christ sur son trône. Annonçons avec joie le message de son apparition. Annonçons à tous qu'il vient bientôt dans la gloire. Réveillez-vous, saints du Seigneur. Pourquoi dormir? La fin vient. Soyez donc prêts pour l'appel final. Soupirant après la gloire réservée aux fidèles, qui vaincront et remporteront tout combat. Avancez toujours bravement. Vie éternelle est le prix pour qui l'emporte sur le péché. Nous prions pour la venue du cher Sauveur béni, qui a promis la vie à qui croit sa grâce. Le message étant donné, sa venue est imminente. Nous verrons le Seigneur face à face. Nous voyons apparaître les signes de sa venue. Regardez les feuilles du figuier reverdissent. L'évangile de son royaume est allé à chaque nation. On peut voir que nous sommes à la fin. Le message de sa venue. Es-tu lavé dans le sang? As-tu rencontré Jésus qui purifie? Es-tu lavé dans le sang de l'agneau? As-tu pleinement confiance en sa grâce maintenant? Es-tu lavé dans le sang de l'agneau? Es-tu lavé dans le sang de l'agneau qui purifie les âmes? Tes habits sont-ils purs, aussi blancs que neige? Es-tu lavé dans le sang de l'agneau?
Marches-tu chaque jour à côté du Sauveur? Es-tu lavé dans le sang de l'agneau? Demeures-tu toujours dans le crucifié? Demeures-tu toujours dans le crucifié? Es-tu lavé dans le sang de l'agneau? Quand l'époux viendra, ta robe sera-t-elle blanche? Pure et blanche dans le sang de l'agneau? Ton âme sera-t-elle prête pour le beau palais? Es-tu lavé dans le sang de l'agneau? Débarrasse-toi de ces habits de péché et sois lavé dans le sang de l'agneau. Il y a une fontaine qui coule pour l'âme impure. Oh, sois lavé dans le sang de l'agneau. Alors, abonnez-vous s'il vous plaît pour ne pas manquer les notifications de nos prochaines vidéos. Partagez nos vidéos, cliquez sur le bouton j'aime, soutenez et participez à cet élan de créativité.